na ako'y nahinumduman ba. Pumari na ako na siya sa Manila. Siya pod ang nahimo na akong best friend dito sa Manila. Og siya pod ang nagtudlo sa kuha kung unsaon ang pagtahi. Kay mananahi man to siya. Ang iyang makina ato is katubi ang di kuryente. Siya nagtudlo na ko ato dayon na siya ingon sa kuha nga pag mag-pray daw kuno ko dayon kung unsa daw kuno akong gihiling nga sa kuan sa Ginoo. Tulo lang daw kuno na ang ako ang timan-an. Tulo lang. Ang pinakauna kay yes. So kung yes, bot pasabot ang imo ang gihiling sa iya matuman. Ang ikaduha, maybe. Maybe kay pwedeng dili karon pero naay saktong panahon para sa imo ang gipangayo. Ang pangtulo kay no. Ang no is bot pasabot ana dili mahatag niya sa imo ang gihi pangayo tungod kay dili angay sa imo dili safe sa imo abi ninyo ang Ginoo dili gina siya magkamali. So dito nato isalag ang tanan sa iya. Kung ihatag niya sa tuwa ang atong gipangayo subot pasabot angay sa tuwa og ikaayo sa tuwa. So kung dili ihatag sa tuwa bot pasabot dili na siya ikaayo sa tuwa og dili pa jud para sa tuwa. Kasi na pagabot sa panahon na akas tunga-tunga katong maybe. Og mao ra to for today's video. Bye bye. I love you all.